Fi'n hoffi'r athro celf newydd. Mae fe'n cool. Ydy, nes I gael B+ am yn project diwetha I. Swat. Hei, dyna Luke fyna. Shh. Iawn, Glenis. Kelly. Hiya, Luke. Fi'n meddwl fod e'n ffansio ti. Pai bod yn dwp. Mae fe yn. Ac mae fe'n mynd i'r parti nos Sadwrn. Ac o'n i'n iawn fyd. Nath Luke a Kelly ddechrau mynd mas da'i gilydd yn fuan ar ôl hynny. Hi, Kel. O, hi Glenis. O'n i'n hapus dros ti, ond ychydig yn drist fyd. Roedd Kelly fel petai wedi anghofio ei hen ffrindiau, ac roedd y bechgyn oedd Luke yn cymysgu da. Nhw'n llawer hŷn na fe. Dyma chi, efo lan te. Chi'n dod draw I fflat dad nes ymlaen? Mae fe I ffwrdd am y penwythnos. Ie, nawn ni ddod draw am dipyn. Fi wedi cael digon diolch. Fi ddim eisiau un arall. Go on, un bach arall. Go on, men. Ie, efo lan, Kel. Right te, bant â ni. Digon o le yn y fflat, a mae gen I booze a loads o DVDs. Rhag on bod ni'n mynd yn bod. Dewch mlaen. Fi ddim yn gwybod os fi eisiau. Mae dy girlfriend I am fynd adre, wi? Dere, Kel, gan I laff, man. Ffonna dy fam a dweud wrthi fod ti'n aros gyda un o'r merched neu rhywbeth. Bydden nhw'n siŵr o gadw at y stori di. Iawn, Luke. Peidwch angofio, mae yna ddigon o le os chi moyn aros yn noson. A helpwch eich hunain i'r booze. Fi'n mynd i'r tŷ bach am funud. Ie, taxi ar gyfer 15 Hill Terrace. Dwedwch wrtho fe am fod yn gyflym, please. Kelly! Wedodd Kelly'r cwbl wrtha I amdano fe, y diwrnod wedyn. O'n I jyst ddim yn gallu neud e, Glenis. Sneb yn dweud fod rhaid ti gysgu gyda bachgen, dim ond am fod ti'n mynd mas dy fe. Fi'n gwybod, ond fi'n teimlo mor dwp. Sdim angen I ti teimlo'n dwp. Dy ddewis di yw e. Fi'n gwybod, ond fi'n meddwl oedd Luke eisiau. A nawr bydden nhw I gyd yn meddwl bod rhywbeth yn bod â fi. Oedd da ti unrhyw... Ti'n gwybod? Condoms neu rhywbeth. Rhag ofn. Na. A fe? Fi ddim yn gwybod. Fi ddim yn siŵr. O, Cel! Be sydd ti wedi mynd yn feichiog? Ond wnaethon ni ddim gwneud yn rhywbeth. Fi tro cantaf. Mae'n digwydd. Beth oedd ti wedi wneud wedyn? O, na. Luke. Nath y textio fi neithiwr, ond o'n I wedi troi ffôn fi bant. Well I fi fynd te? Na, rosod y fi. Bydd yn siŵr o ynwybyddu fi ty beth. Nath y texto ti? So gallu ddim fod cyn ddrwg yn ni. Byddai draw wrth y swing os o'i ti angen fi. O ti'n iawn, neithiwr? Pam nes ti fynd? Sori, nes I just... Mae'n iawn. O'n I ddim yn gwybod ble ti di mynd na gyd. Ges ti text fi? Do, oedd ffôn fi off neithiwr. Nes I gael e bore yma. Luke, fi ddim yn gwybod os fi'n barod I... Ti'n gwybod, eto. Mae'n iawn. Achos fi ddim chwaith. Seriously? O'n i'n teimlo fel bod ni'n cael ein gysio gan dy ffrindiau di, a nath e hola ofn arni I. Ie. Oedd yn ffrindiau fi'n... O ti'n gwybod, rhoi stick I fi. Just am o bydden nhw. Sdim rhaid i ni wneud beth maen nhw'n ddweud, os e? Na, dim o gwbl. Mae e lan I ni wneud pethau pan ni'n barod. Welai di wedyn, iawn? Oedd e'n iawn. Roedd e'n dweud fod e ddim yn barod am rhywbeth o chwaith. Ti'n gweld? O'n i'n gwybod ddyle fod ti wedi siarad y fe. Roedd e'n neis iawn am yr holl beth. Falle fydde fe dal yn syniad da cael cyngor ynglyn â condoms o pethau. Ar gyfer nes mlaen. Rhag ofn. Ti'n fodlon dod dy fi? Wrth gwrs. O'n nhw'n neis yn do nhw? Ie, o'n nhw an. Drycha, dyna Luke. Hi Luke. Gweld ti wedyn te, Kelly? Nes ti jyst dod mas o'r clinic? Do. Meddwl ddylwn ni fod yn barod. At nes mlaen, rhag ofn. Hei, cer I mofyn am rhaid y hun. Mae cyfrifoldeb arna ti fyd. Falle na'i neud ni.